guys, gagawa tayo ngayon sa ranggol. Ayan guys ha. Bubuhin ko lang. Capotan si Kuya now. Laki po guys sa ako. Mami po guys sa akin eh. Nino ko. Ay, putang ina. Ay! Sopan niyo ako kagin eh. Kaya So kung may pakita ka. kagawan eh. Kantihan mo yung magkakitang dulo. Yung pabot siya. Tayo ya pare. Ulang eh! Sasabura dito pare. Sasabura pare oh. Sumasabura Sige, sukat na eh. Yan. May bibiligan. Jangan baik-baik. Jangan baik-baik. Baba. Kami tamargan kan. Oh my god. Mamay ka. Norin. Biasa mo masakan. Sampai. Awas. Uy. Yan, hawa yan. Ya. Ano yun doon? Dorin. Ante yun. Tangan.